Ассаламу Ӏалайкум. Хьоме доттагӀий, марша догӀийла. Шуьца къамел деш верг ву Халифат 95 олуш йолчу клан юкъара Дауд бин Джаррахь. ХӀокхул хьалхара видеога хьаьжжарг кхетар ву ас хӀинца дуьйцучух. Ца кхеташ верг кхетор ву вай, Дала мукъ лахь. ХӀара долларг Clash олуш долу игра ду. Вай хьалха ма-аллара, оха атакаш еш, иштта кеп-кепара видеош йохур ю аьлла дара вай, Дала мукъ лахь, тахана шуна гайта воллу со. Сайн обзор дӀайолаялале, со вовшаш волчаьрга, махкахошка массаьрга доккха салам маршалла луш, дӀайолор ю ас, ша мел верг могуш хир ву-кх шу. Warface-ех тхо ловш ма дац аьлла, хаа лууш берш балахь, цаьрга а боху шуна ас. Ша верриге тӀаьхьарчу хенахь бӀаьста тӀеяре терра, балхахь, некъахь ву, цундела цхьа хьалха санна ловзар нислуш дац тхан, Дала мукъ лахь, Warface дитина а дац, кхидӀа ловзур ду. ТӀаккха хӀинца хӀокху игран тӀе доьрзу вай, хӀара шуна хьагуш дерг юха карладоккхуш олу ас. Телефон тӀе даккхалуш Clash of Clans олуш долу игра ду. Компьютер тӀехь ловза лоьху. Стратегический эр ду-кх вай. Анимационный олу цунах, муха олу, цхьацца долу дешнаш, оьрсийн дешнаш дицделла. ТӀаккха дицдаларх кхин башха эхь хета хӀума а дац. Со шуна хӀинца хӀун гайта воллу? ХӀара база ас шуна хьалха гайтинера. ХӀара вай база ю, Дала мукъ лахь. ХӀоккхахь Warface чохь санна, Warface ца девзаш болчарна, Warface компьютерный игра ду шуна. И чохь ловзуш долу дела, иштта хьахош ду ас и Warface, тхой керла хьовсуш болчаьрга боху ас. Warface чохь санна клан ю кху чохь, иза клане 50 стаг воьду, тӀаккха тхан клан цӀе Just Elite олуш ю. Элита призраков 2015. ХӀоккхахь яздина шуна гуш хир ю иза. Меттехь. ХӀара королева йижана Ӏаш йолуш, дика ца къаьста. И кхуьнан дуьйцур ду вай. ХӀинца со шуна хӀун гайта воллу? ХӀокхул хьалха хилла йолу клановый тхайн атакаш гойтуш, атакаш муха йина гойтуш, иштта обзор йийр ю вай йоццу, Дала мукъ лахь. Йоццу хилахь, еха хилахь. Ход войны чу а ваьлла. ХӀара тӀаьхьарий бой ю тхан, Just Elite против War Limits аьлла. Оха 85 седа хьа а боккхуш цаьрга, цара цхьа седа бен тхуна тӀаьхьа а ца биснера уьш, 84 боккхуш. Иштта выиграть йира оха. Цул хьалхара бой яра Black Fire олучарна дуьхьал. Цул хьалхарниг яра иштта. Шуна гуш ю-кх хӀорш тхан хилла йолу боиш ю-кх, шайн числошций, шайн атакаш йина, выиграть йина йолу проценташций. Вай шуна гайта луург хӀара тӀаьхьарий йолу КВ ю. ХӀокху КВ-хь хилла йолу атакаш гойтур ю вай. Кланехь болчаьрга уггар хьалха дицделла суна, хӀокху кланехь болчаьрга доккха салам маршалла ду, кӀентий. Къаьсттина ведущий тащерш буй тхан, цаьрга, кӀентий, Дала барт цхьаъ бойла, ледара ма хила. ТӀаккха иштта, пользуясь случаем, Warface тхайн кланехь хиллачаьрга, тхан кланера дӀабаханчаьрга, хӀинца тӀаьхьарий кланера кхо-виъ дика игрок дӀаваха тхан. Эксперт, Лев аьлларг, юха Закат, кӀентий, шу дӀадаханчу оха хала хетира, бакъдерг аьлча. Шайн кхидӀа йоккхуш йолу хан Дала ирс, аьтту болуш яккхийтийла-кх шуьга. Шайн лахьа юха догӀур ду шу, делахь шу догӀур ду аьлла ца хета суна. Цаьрга доккха салам маршалла ду-кх. ТӀаккха хӀинца кхидӀа хӀара дӀайохуьйту вай. Юккъара иштта кхин къамелаш юккъе санна бехк ма билла кӀентий. Дага диънарг ала а олуш, иштта дӀайохуьйтуш ву со хӀара. ХӀинца вай хӀара хила йолу дӀаяхана КВ ю хӀара. ДӀайоьдуш новый ниг ю тхан. ХӀокху играх кхеташ верг ас дуьйцуш долу хӀуманах дика кхетар ву, цхьа керла хьовсуш берш бац, уьш ца кхета а там бу, цундела шу ловза дуьйладелча, жима хан яьлча-м кхета а там бара. Короче, бехк ца буьллуш хир ду-кх шу, ца кхеташ хӀума нислахь, делахь интерес йоцург кхин гена а ца волуш, хӀара видео дӀаяйина дӀагӀур ву аьлла хета суна, делахь интерес йолчарна вай Дала мукъалахь дуьйцуш ду хӀара. ХӀокху чу а ваьлла, хӀинца хӀокху лакхахь хӀара статистика, военные события, команда противника бохуш гуш ю шуна хӀара йиъ раздел. ТӀаккха команда противника аьллачарна юкъадевлча, хӀара тхуна дуьхьал оха эшийнарг филиппинцаш бу. Филиппинцаш сих-сиха дуьхьал нислуш бу тхуна тӀаьхьарчу хенахь. ХӀинца хӀорш сих-сиха тхайна дуьхьал нислуш, дика ловзуш игрокаш бу уьш, къамел дац. Тхуна хӀун дагадеана, хӀокху кланехь а волуш ву иза, диктатор ю цуьнан ник, Абдул цӀе йолуш. Кстати, иза Warface кланера ву хьуна, Халифат 95 кланера. Тхай ара яц, тхой мичара ду гойтуш йолу хӀинца. Ара расположение клана аьлла гой шуна, яздина ю кхоккхахь. Филиппинес аьлла. И йолу хийцадоккху тхо, тхан Россия яра цига хӀоттийна, хӀинца оха Индонези хӀоттаяхь, кхин ерг хӀоттаяхь, может, тхуна дуьхьал ара филиппинцаш нислур бац. Ара филиппинцаш чӀогӀа игрокаш бу уьш, X-модашций ловзуш буй те моьтту суна. X-мод йовзучун йовзуш ю. Цуьнца айхьа атака елли, айхьа серьёзно атака елли, войскашций пробный атака елла хьуна, атака цунна гуш ца хуьлу, ахьа йохийна база цунна гуш ца хуьлу. ТӀаккха ерриге ловушкаш массо а ма го цунна, хьуна тӀе хӀун войскаш латийта деза хаьа цунна. Иштта хӀорш ловзуш буй те аьлла шек долуш, уьш тхайна дуьхьал ца нисбалийта, оха хӀинца хӀун деш ду? Тхайн расположение клана хийцадоккху тхо, это будет в дальнейшем, пока хӀокху КВ хуьйцур яц оха. ХӀара яра оха эшийнарг. ТӀаккха моя команда, хӀара вай клан ю. Атакаш янза биснарш бара. Ца йинарш кланера арабохуш бу оха, тхайн клановый бакъонашций. ТӀаккха хӀара статистика, то есть военные события, хӀара атакаш ю хӀорш. Вай цхьа юккъарах шуна атакаш муха хилла гойтуш хӀума дийр ду. ТӀаккха юха статистика вайна хӀокхахь оха 54 атак использованных ю тхан первый лаьтташ гой шуна. Церан ю 54. Короче, хӀара чӀогӀа КВ яра, къамел дац, со вай кланехь болчарна чӀогӀа реза ву, кӀентий, баркалла шуна, так держать. Атак выигранных 48 ю тхан, церан 46 ю. Короче, ши атак тӀаьхьабисина кхуьш дац. Цхьа жимма малоактивный хийтира тхуна уьш. ТӀаккха атак проигранных шесть, ялх тхан оха эшна тхо, ялх атака ю, седарчий хьа ца богӀуш. БархӀ уьш эшна, тӀаккха ялх-ялх атака шинне йиса-йисна. Лучшие атаки кхоккха седа боккхуш, шинне ничья ю. Лучшие атаки 25-25, кхоккха седа боккхуш атака йина цара. ТӀаккха ши седа боккхуш оха пхи атака йина, цара йиъ йина. ТӀаккха цхьа седа боккхуш оха ноль атака ю, тхан гой хьуна, церан цхьаъ ю. Иштта статистикара иштта дӀадуьтур ю вай, хӀара проценташ юьйцур яц вай. Со хӀун ала гӀерташ ву, уггар лахахь, уггар лахахьа диктатор аьлла ас хӀинцачунна вийцина волу, вовшашчунна вовшаш ву иза, окружной Ӏаш волуш. Диктатор цӀе йолуш, ай, ник йолуш, со хӀун дуьйцуш ву. ЦӀе Ӏабдул ю цуьнан, Ӏабдул олу цунах, вуьшта Сада олу цунах, шен волчара, накъосташа. ХӀара со, короче, самый героический атака цо йина, самый героическая оборона вайниг ю. Иштта совпадение хили, хӀара хӀинца специально хӀара ю аьлла со шуна хӀара стрим йоккхуш, обзор еш вац шуна, ма мотталушний дуй. ХӀара первый Халифат 95 клан юкъара, хӀинца, кстати, хьажал, Warface связанный муха нислуш ду. Кланера дуьххьара сехьа ваьлларг диктатор ву, молодец ву Абдул, къамел дац. Цо дукхаберш хьагулбеш, иштта цунна бевзарш, цунна бевзачара хьакхайкхина, кхиниш, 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 иштта хьагулъелла, 48 стаг ву тхо кланехь. Амма ледар кӀентий бац, къамел дац, и церан нийкъаш гойтуш паргӀат Дала мукъ лахь, иштта, хӀокху обзорехь со ца кхиахь, кхин дӀайогӀуш йолу обзор я хьожур ву со. ХӀинца Абдулс йина йолу самый героический атака хьовсур ду вай. Опа, собар дел. Ой, до. Звук яра дӀаяьккхина. Звук тӀетуьйхи ас, хӀинца кхидӀа атака Абдулс муха йина хьовса вай. Кстати, хӀара Warface чохь чӀогӀа дика ловзуш хилла волу игрок ву шуна, Король Нубов аьлла яра хӀокхун ник. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин цхьа ник яра цуьнан, хӀинца дага ца йогӀу суна. Короче, Абдул идёт в атаку. Первый, как обычно. Со гал ца ваьллехь, за 5000 ю те иштта, ХП ю цунна, я атта елур яц царна. Так, 81% ши седа нормально, Абдул. Молодец. ХӀинца вай атаке хьовсур ду вай, дела ма лелаш. Короче, самое героическое яра Абдуллиниг, цхьа диктатор аьллачуниг. ХӀинца вайниг самая героическая оборона ю, цунга хьовсий вай. ХӀара вай база ю, на КВ йолу. Пока забор, короче, полностью Ӏаьржа покрасить кхиъвелла вац со. Короче. 37% бан хьа ца яьккхи цо, цундела цара схьахетарехь, иза героический атакаш юкъаяхийтина кхара. Иштта яра. Самый героический атака, оборона. ХӀинца кхидӀа иштта лахара дуьйна хьала. ХӀара войнаш бу хӀорш. На три звезды почти разбить бина. Массаьргара кхо седа дӀабаьккхина. ТӀаккха меттехь цернаш бу. Шу чӀогӀа дика тасабеллера, бакъдерг аьлча. ХӀара доц чистой, кхин цхьамме разбить ца веш. Виси тхан. Биснарш, короче, шуна ма-гарра, дӀабаьхна-кх. Так, хӀинца атакаш гойтур ю ас шуна лахара хьала. Первый атаке ваханарг мила ву хьовсий вай? Джамлай. Егола Джамлай, я. Джамлай, суна гӀара хьо ледара хьовзур воций. ХӀокху видеога хьажахь дуй, доккха салам маршалла ду. Так держать, кӀант гой шуна меттехь, кхо седа дӀабаьккхина. 22-й ву ша по счёту, 28-й-чун тӀе а лаьтта, короче, кхо седа дӀабаьккхина кӀант, хӀинца вай цуьнан повторе хьовсур ду. 17 гиг, 51 лучница, цхьа хилка ю. Защита выманить. Защита. Нагар валь. Ши, ши. ДӀаяьккхи, короче, защита дӀаяьккхи. Короче, добить ца бинарш, короче, кӀезиг хӀара бу шу дуй. 100% дӀаяьккхина, короче. ХӀокху тӀе дӀадаккха хӀума дац, молодец. Дальше пойдём. И шолгӀа атакинаг мила ву? Халифат. Шайн зеркальничун тӀе лаьтта и, слушай. Кхо седа баьхна. Хьовсур ду-кх вай цо муха йина атака. 22. лелош бу Валькирия. Я ду. Основной эскар ала дала дезаш ду-кх цо. Кхечарина. Цхьа видео яц, вай мелла дукха еха ца нисъелийта. ШолгӀа атакинаг Халифат вара. КхоалгӀа атакинаг Рабия. ХӀинца церан поражение бохуш гой шуна. И бой дӀайолаярца, и атакаш яр бахьана долуш, короче, преимущество дуккха хилла тхан, цундела цхьа тактика юкъа оха тхай лелош эр ду-кх вай. ХӀинца Рабияс атака муха йина хьовсур ду вай. Рабия тоже с гигами пошёл. О, дуьххьара массара лелош ву. Первым делом, ай, левый. Гигаш максимально добавить. Первый левел, короче. Зашёл. Ай, зеркальный, да, просто. Ну, Рабия, Хан дӀаяьлла виси, иза вуьшта разбить йина хир яра аьлла хета суна. Рабия дӀавели. КхидӀа гойтур ю вай атака хьайира. КхидӀа, кхидӀа, кхидӀа. Чеченец. Чеченец. Во атака ца йина. 26-й ву, и ша 29-й чу летта иза, короче. ХӀокхахь гигаш бу. Хала ю, урон больше наносить, да? Гонахьа лукаш вахьабийчи, варварш вахьабийчи. Вот я. Мел лук вахьабийчи. да, дӀайовзуьйтур ю вай. Юсуп, Юсуп, ша 17-й ву, 25-чун тӀелаьтта. 100% цо и разбить йина хила везаш ву. Игра дец. О, Юсуп, молодец, 17-гӀа ву, ша 25-чун тӀе а лаьтта, кхо седа баьккхи. 100%. Кхин мила вара? Дивергент Мухьаммад. ЙогӀунца Мухьаммад ша 14-й ву, 9-чун тӀе лаьтта. Цунна шен дика хуур ду, ша тӀе хӀунда лаьтта, оццул лакха. Вай снизу вверх аьлла Ӏаш дара Мухьаммад. Хьовса вай, короче. А так, мо, цхьа седа вайн баккхам ца баьккхина цо. ПВО дӀаяьккхи. ПВО, ПВО воздушная. Башня колдуна. Хир вац. Шиъ дракон бан бац. Мегар ду тӀаккха. Цхьа седа бан цо хӀокхахь баккха а ца боккху, хӀокхахь саца а йина. Ши атака гойтур ю вайша. Следующий Исмаил Шишани аьлларг ву, короче, 10-й чун тӀелаьцна, ша 15-й ву. Молодец. Кхо седа хьабаьккхина гойтуш бу цо, хӀинца цо атака вуйна хьовсий вай. Так. ТӀекхаьчча бале догера ПВО-но хьаетти драгош дӀабоху тӀаккха хьуна, уьш разбить ца бало дуй. 15-й волушшехь ша 10-й чун тӀелаьцна нормально, кхо седа баьккхи цо. Исмаил Шишани. Ибрагим 06, вай гӀалгӀо жима волуш ваша ву хӀара, клане веана дукха хан яц, 24-й чун тӀелаьцна ву, 24-гӀачун тӀе, ша 29-гӀа ву, цхьа а седа ца баьккхина аьлла гойтуш ду, кхахь хӀинца хьовсий вай хӀокхо хӀун дина. Лукашций вахана хьажа. Лукашций шуна ма хаьа, цунах атакар йоций. Хьоьжуш Ӏаш ву кӀант, хьоьжуш Ӏаш ву, хан цхьа минот ца йисна. 5 секунд. Хьоьжуш Ӏаш ву кӀант, хьоьжуш Ӏаш ву. Ша Шуна хӀинца гайтинарг Ибрагим вара, 29-й. 29-гӀа вара, ша 27-гӀачун тӀелаьцна. Цхьа а седа ца баьккхина. ХӀинца вай шуна Борз гойтур ву. Борз ша 20-гӀа ву, 22-гӀачун тӀелаьцна. Цуьнан атака муха ю хьовсий вай. Хилка арахеца гӀерташ ву хьуна. Вернее, Хилкина, Драгошна против ца хилийта. Нийса ду. Хьовсий вай, кхин дӀа муха ю атака. Такс, базан ледара яц цуьнан противники. Хьоьжуш Ӏаш ву, хьоьжуш Ӏаш ву иза. Клановый Бел. Четвёртый левел дракон. Цхьа левел. Первый левел. ХӀинца гайтинарг борз вара ас шуна, кӀентий. ХӀоттахий. ХӀинца Чечен аьлла гойтур ву-кх вай шуна. Заур вац, и вала, цо атака ма вайна. Цхьа жимма путаница хили сан цигахь, 40, то есть, защита. Со сайна интерес. Заур, иштаниг хир ду. Хьо 13-й вара, и 24-й вара. Короче, хӀокху цхьа жимма комментарий е ас. И ПВО яри, и ПВО дӀаяккхалц ахь хилла ара а ца хоьцуш, хьо ца Ӏар бахьана долуш, короче, и цхьа минус ду. Йиснарг шайге вступление массо а чӀогӀа дика яра, хӀунда аьлча и хилла дӀа ма яьллина гигашна, короче, ницкъ хилара, шайге защита цара внимание, шайна тӀе отвлекать еш. Короче, магаш дика вахбуьйтинера ахь го баьккхина. И гигаш дӀа ма бевлла, короче, защиту дийца а ца йоьшу, шуна гира-кх магаш дӀабехий. Всё. Ши седа бен ца даьккхи, хӀумма дац. Следующий дика йийр ю ахь. КхидӀа дӀайохуьйту. 91% разбить вина хилла-кх хьан. Нормально. ХӀинца следующий, я шуна хӀара дӀайолучун гайтина волу диктатор ву. Короче, Ташир Халифата из игры Warface. ХӀинца хӀокхо атака муха гойтур ду-кх шуна. Диктатор аьлла гуш ву шуна. Ша третий ву иза, кхоалгӀа шайн зеркальничун тӀелаьтта. И диктатор идёт в атаку. Шуьга Берриш ма вен, голем йисна. ХӀинца вай шуна гайтинарг диктатор яьлларг вара Ӏабдул. ХӀинца халифат аьлларг ву. Уггар лаха цу дуьххьара вай йохуьйту вай халифатца дуьххьара атака йинчохь 3 седа баьккхина цо. ХӀокхахь гуш ю шуна. Тхайн атакаш ю ас шуна гойтуш ерш, тхуна тӀелеттарш ца гойтуш. Поражение аьлла шуна гуш ду, хӀара ша дерриге а уьш эшош, хӀара хьалабохуш бу. Короче, хӀокхахь первая атака халифат аьллачунна 30 на 30 яра йогӀу, вторая атака цо 30, ша 30-й ву, 22-чун йина цо, короче, 12% байна, разбить ца йина, хӀунда аьлча важа цул а мощный ву, хӀинца хьовса а хьовсур ду-кх вай. Яра и вай полностью атака отбить йина, 12% байна Ӏа ца яьккхина. КхидӀа дӀайохуьйтур ю вай. ХӀинца, короче, борз ву. Хьуна атака отбить йина Ӏа хетарехь. 3 седа байна ца баьккхина, 28-й ву, ша шайн зеркальничун тӀе лаьтта, цо дина хьовса вай коротко. Защита выстояла. Атака отбита. 12% байна ца яьккхина. Вай хӀинца гайтинарг хӀара латинский элпашций волу борз вара, хьалха шуна гайтинарг английский вара, элпашций волуш. Так, борз дӀавелира. Атака отбить йина цунна. Юха диктатор ву, диктаторо юха четвёртыйчун тӀе атака йинера, первая атака. Первая атака цунна шайн зеркальничун тӀе яра, третий. Юха четвёртый ю, иштта второй, шолгӀа йина йолу атакаш мелла сиха чекхйолуьйту хьожур ву со. Видео дукха ях ца елийта. йиш юй. Цундела цига ца кхиабелла драконаш. 10 секунд. Всё. Хан ца туьйхи цунна цигахь. Ма да сахьт долу. Цундела иштта дуьххьара хотя бы шина хижина тӀе дракон арахеца беза. Ца хецахь, иза хуьлу цигахь. КӀентий, нагахь санна соьгара цхьа иштта юкъахь ас боиш нийса комментировать ца еш, иштта цхьа юхагойтуш хӀума нисделлахь, суна къинтӀера довлалаш, хан яьлла. Хан ю, ас даима эстина тидам бина хир бу, ас хан яьлча а бен. Обзораш ца йоху, запись ца йо, хӀунда аьлча чохь гӀар йоцучу, таппаьлла долчу, атто хуьлу хӀорш я цхьанне новкъа а воцуш, я хьуна новкъа а воцуш. Короче, хӀинццехь шуна гайтинарг диктатор вара, четвёртыйчун тӀе летта гойтуш вара я шуна, варий? Мичахь вара, собар дала, карор вара. Дукха болуш атта. Карор вац вай. ХӀокхахь. Третийчун тӀе летта гойтуш ву иза. ХӀокхахь четвёртыйчун тӀе летта гойтуш ву иза. Короче, вахьа вай. Вахьа дахча, хӀара борз ас шуна гайтинера, 20-й. Муджахид-95 муха летта хьовсий вай. Шина левел. Тарин хижина нисна. Хижинаш угуле хиттера, эшан ас ца аьлча, хууш хир ду. ЧӀогӀа дика хӀума ду иза, хӀунда аьлча дош на три звезды хьуна, так разбиться валой. Догга дета, хала хета, короче, тхулкх. Кхиавелла иза. Молодец. Муджахид 11-й, на 11-й. Короче, шайн зеркальныйчун тӀе леттера кхин. Что и редкость, хьайн зеркальный последнее время хьуна дӀаваккха валар иза доккха хӀума ду. Шуна хӀинца гайтинарг ас Муджахид-95 аьлларг вара. И валларг меттехьа шайн зеркальныйчун дуьхьал тасавелла. Кхо седа хьабаьккхи цо. Кхо седа хьабаьккхи цо. ХӀинца 19-й на 17-й леташ, воин Аллаха аьлла ву-кх. Цхьацца болчеран цӀераш ца хаьа суна, хаам, алам аьлла дагахь ца йисна, короче. Так, воин Аллаха лук чу йоьду. Нормально, хьовсур ду-кх. База чӀогӀа. Драгов йина база ю хӀара. Короче, ханна еза царна йоху йомаш аьтта ца йолуш, уьш дракон иза тӀекхаьчча ца бовлуш, ПВО-но, короче. КӀентий, цхьа жима генавели, со шуна бехк ца буьллуш хир ду шу. Вайн Аллахьа аьллачо цхьа седа бен баьккхина ца хилла 17-й чун тӀелаьтта. ТӀаккха хӀара борз аьлларг уже цунна лакхахь верг. Борз. И валларг шуна ас атаки воьдуш гайтина, со гал ца ваьллахь. Юха цунна лакхахь волу борз гайтина ас шуна. Ма дац хьовса вай. ХӀа. ХӀара гайтина моьттуш вац. ХӀунда аьлча поддерживающий, короче, эскар дӀадаьлла полностью. Первый магаш чу хецна уьш дӀабахийта цо шен. Цундела гиганташ салабелла цигахь ца белина, ца белина. Ши седа бен ца баьккхина. ХӀума дац, иштта атака вон яцара. ГӀураба атаке воьдуш хьовсур ду-кх вай хӀинца, 13-й чун тӀелетташ ву иза. ХӀокху меттехь ас, может, гуш хила там бу шуна ас, иштта, шилкать еш мышка буй. Муха атаке хьовсий вай цунна? ЧӀогӀа дика яра атака, хотя дуккха ниже чу йинера, чӀогӀа дика йинера. Вай снизу иштта лахара дуьйна хьалдохуш ду вай дуьххьара ма-аллара. Топовый кланаш еш йолу, лелош йолу тактикица атакаш еш ду вай. Так, соккха юха Муджахид-95 аьлларг ву, ас шуна хьалха и гайтинера, 11-й ву, ша 15-й чун тӀе а летта, 100% кхо седа хьа а боккхуш, плюс 4 опыт йоккхуш хӀума дина цо. Второй атакаш, уьш ца гайта хьожур ву со, видео дукха яха ца ялийта. Вай обзор. Шу хьовса дог а даийта. ХӀинца Адам, Адам чӀогӀа скромный, дика кӀант ву, къамел дац. Шайн йоӀ санна товш кӀант ву. Оьзда ву. Биснарш оьзда бац боху, да, чун? Короче, соруководитель ву, соруководитель ца хуучарна боху ас, иштта замглавы санна хуьлу иза. Цо так, Адамс. Шайн зеркальничун тӀе летта иза, тоже топ-иксом. Король дӀавели. 68%. Нормально дона, Адам. Ас шуна хӀинца гайтинарг Адам вара. Цхьаъ санна кланехь, и санна шорта дика кӀентий бу, къамел дац, клан дика клан ю. ХӀинца шуна гойтур верг ас шуна мила ву хаьий? Ца хаьа шуна, цецхан дойр дац шуна. Дера ву Warface олуш долу игра чохь Халифат 95 клан юй, цуьнан глава Мухьаммад. Цо атака муха йина гойтур ду-кх шуна. КӀант шайн зеркальничун тӀе летта, хӀумма шех дӀа а воцуш, гӀачча кхо седа дӀа а баьккхина. Меттехь гуш ву-кх шуна. Мухьаммад, хьо дика кӀант вара хьо, дац, цхьа жимма общительный валахьара. Мухьаммад ду, Мухьаммад. Ловушка. Йо, иза кегийчун машина йолу. Йо, драгон тӀехьа а бирзина, когда буа лук болуш, хьал ечча. Килка дӀаяьккхи цунна. Ну, тем не менее, короче, оккхар. Молодец. Цу, хьо игра чохь ледар ца хета, оккхахь ледар вац. Мистер тире 95 аьлла гора шуна, короче. Халифат тире 95 аьлларг ву, хӀинца Мухьаммад дӀаваьллачул тӀаьхьа юха атака еш, и атака цунна шолгӀаниг ю хӀокхул хьалхара атаки тӀехьа. Метте лахахьа. Иза 22-чун тӀе леттера, ша 30-й ву иза. Атака отбить дина цунна. Юха шолгӀа атака еш ву и меттехь. Хилчи, иштта дац, иштта дац. Халифат ву хӀара волу, важа Халифат тире 95 олий. Ма путать ю аса, бехк ма беллаш кӀентий. Короче, четвёртый ву ша по статистике. Седьмойчун тӀе летташ ву, хӀинца цо атака муха йина, хьовсий вай. Сиххи, сиххи видео. Сих чат ца яккхахьа. Хилчи Ахьмад. Дика атака яра, къамел дац цу тӀехь. КхидӀа вай Ибрагим 06 ву, гӀалгӀа брат, 14 кхаьчча шен бохуш тахана дуьйцуш вара иза. ЧӀогӀа хаза хабарш дуьйцуш вара. Жима волуш дара. И цуьнан атака шуна кхин ца гойту ас, дуьххьалера атакехь цо вообще-то гайти ас шуна. Слабо. ХӀокху вукху лукашца атака еш. ХӀинца Мухьаммадан второй атака ю хӀокхахь, и Ибрагим 06 аьлларг дӀаваьллачул тӀаьхьа, йолаг вай шуна гойтур ю, только сих. Цигахь цо схьа седа бан ца баьккхина гойтуш ду. И базнаш гой шуна цӀе еха специально. Так, иштта яра шолгӀа атака Мухьаммадан. Халифа 95 клани глава вара шуна хӀара, хӀинца дӀасавахана ву кӀант. Мухьаммад, атака дика йира, первый, то шолгӀа атака ца а суна, муха нис ца елла иштта. КхидӀа дӀайохуьйту вай тӀаккха. ХӀара Мирхат Акагов, хӀорш Акагов. Хьалха дина вуйш вара, Мирхат аьлларг ца вуй суна. ХӀара Манса, хӀорш Мирхат воцург. Иштта кланехь болу, бовзуш болу дика хан ю. Warface клане схьабевлла бохуш, тоже хӀара волларг, хӀара волларг. ХӀинца вай Манс аьллачун атака гойтур ю. Манс атака гӀо ца йо, бакъдерг аьлча. ХӀинца и гӀо йийр ю аьлла ца хета суна. И ма тамашийна загадочно дӀаваьккхи Мансур. Молодец, дика атака яра иза. Мирхат аьллачун атаке хьаьжчи, ца хьаьжчи хӀун дара те бохуш ву-кх со. Ша 10-й ву, 19-й-чун тӀелаьттара иза. Снизу вверх. Кстати, атакаш снизу вверх ю, цундела аша бехк баккха оьшуш хӀума дац, шел слабыйчун тӀе хӀунда лаьтта бохуш, иштта дац тхан хӀокхахь. Тхан тӀаьхьарчу хенахь барт бина, ерриг клан вовшах дага а яьлла, Дала мукъалахь, снизу вверх под лозунгом «Кто успел, тот съел» бохуш, иштта атакаш ю вай еш. Цундела хӀинца Мирхатса 19-й-чун тӀе йина йолу атака сих-сих чекхйоккхур ю. И цо, и уьш яцара. Хижинаш по углам хӀиттийнехьара, 5 секунд йиснера цига тӀаьхьара, мало шансов яра, хӀунда аьлча цо хӀора хижиний тӀе цхьа дракон ца хӀоттабахь, не всегда успевают драконы, да, везде. Иштта дара, атака гӀо яцара, Мирхат цӀенна дага ца йогӀу суна. Кланера. ХӀокху кланехь муха ду, короче, верриге а вовзуш, цхьаьна вовзуш, цхьаьна вовзург вовзуш, вовзуш, иштта, короче, цепочка юкъара дац. ТӀаккха цунна истори кхуьнан дагадахь, тӀаьхьа йогӀуш йолу видеош тӀехь юьйцур ю ас, тхайн клан вовшах муха кхетта, цкъа пока вай клановый атакашка гӀуш ду-кх вай. ТӀаьхьа вогӀуш верг Хьамзат 95 аьлларг ву атака еш, ша 18-й, 18-гӀа ву, церан 24-гӀа шуна тӀелетташ. Кхо дракон 130 лучниц эцна дӀавеана, кӀант, хӀумма шек. ХӀора клан. Цхьа клан дуккха Ӏаш бу. Молодец, 130 лучниц а дина долу. Нормально. ШолгӀаниг аьлчи, цунна тӀаьхьа вогӀуш верг Муслим 901 ву. 23-й ву и ша лаьтташ, 26-й тӀе летта. Первый дуьххьара видео дӀайолочу хенахь ас элира-кх шуьга, цхьа 26-й висина тхан разбиться веш лахахь аьлла. И, короче, добить вахарчу йина. Хан дуккха потерять йина дуй, хан йина дуй, атаки ца йинчу. Хьажал, хӀокху защита выманить йина, дуьххьара разбить йина, хӀокху хьаялийна. 30% бен разбить ца вира Ӏай, Муслим. ХӀумма дац, хӀумма дац, сагатта оьшу хӀумма дац. Следующийниг Муса ву, 12-й, 12-гӀа ву ша, церан 20-й-чун тӀелетта. Хьовсур ду-кх аса цуьнга. 10 драго, король варваров, кхоъ. И шун сиха йира аса и атака, чӀогӀа дика разбить йира Мусас, 20-й, дуккха слабый вара иза, бакъдерг аьлча. ХӀинца юха цхьа хьовса гойтур ю вай шуна. Четвёртый шун дай хӀотта. ХӀинца атака еш со шуна гайталург Имам аьлла ву, 24-й ву, ша 30-й-чун тӀелетта. ХӀинца ойла еш Ӏаш ву со, ца гайта шу дара те бохуш. ХӀунда аьлча, уже разбить винарг вуй, тӀаьхьа висна и, цунна тӀелетта иза. ТӀаккха кхо седа баьккхинчун тӀелетта иза. Кхечо цул хьалха хьабаьккхина хилларг вуй. ТӀаккха гайта оьшуш аьлла ца хета суна, хала ма хета Имам. ТӀаккха кхидӀа дӀайоьду, кхидӀа уже хӀокхахь Адам ву аша шуьга лахахь, цуьнан первый атака гайтира, шестой. Вара девятый-чун тӀелетта коьрташ. Иза шолгӀа атака хилар бахьана долуш пропустить йира вай. Уже хӀинца йогӀуш ерш церан атакаш ю, филиппинчаш бара тхуна дуьхьал, кӀалдоккхуш бу шуьга. Филиппинчаш бу тхуна дуьхьал, хьажал, поражение, поражение бохуш. ТӀаккха меттехьа вай доккху. Со по номеру кхоалгӀа вара, шестой-чун тӀелетта. Добивать еш, роль играть еш ву со. Айса йина йолу атака кхин баш. Преимущество шестойчун тӀелетта со, хӀа, ма ву, третий вара боху ас. Иштта яра ас йина йолу атака. КӀентий, сой тӀаьхьарий а волуш, сайл тӀехь Акаговс атака еш сайн гайтира, иза гайтира, ца гайтира дага ца догӀу суна. Со алаьрта гу ду, сайн тӀехь тӀаьхьарий дӀаерзайо ас хӀара видео. Ца гайтинчаьрга, хӀокху видеошка хьовсуш болчаьрга боху ас, вай кланенаш буй, Джост Элите 2015, кӀентий, бехк ма билла, Дала мукъалахь. Сайн дагахь хӀара видео йоцца аьлла, дагахь яккха гӀерташ вара со, жимма еха нисъелла хӀара. Юха боху ас, шайн атакаш ца гайтинчара бехк ма билла. Дала мукъалахь, кхидӀа а вай хӀокху тӀехь совца гӀерташ дац, паргӀат сих-сиха ца яхахь, вай хӀора видео тӀехь ма-аллара, сих-сиха ца яхахь, вай карах долчу кепара, Дала мукъалахь, видеош йохур ю вай. ТӀаккха, кӀентий, дуккха ала лууш хӀума ма ду, йо видео яха ца ялийта, дӀаерзо еза моьтту суна. Цхьа хӀума дара сан эр ду аьлла, Ӏаш и дицделла суна. ХӀума дац, короче, юххал эр ду ас. Дагадахахь нагахь санна. Хьовсана, Дела реза хила шуна. Шоьца къамел деш верг вара Халифат 95 олуш йолчу клан юкъара Дауд бин Джаррахь. Ӏадика йойла шу. Держитесь, держитесь. Короче, хан яьлла йолуш дац. Корта дика болх беш бац. Ассаламу Ӏалайкум. Дага ца догӀуш Ӏаш ву со, дац. ХӀун дара те, хӀун дара те, хӀун дара те. Видео дӀа ма ерзийнера ас. ХӀума дац, юххал эр ду-кх, Дала мукъалахь, хӀун дийр ду суна. Дика болх ма би вай хӀинца бина дерби. Со вуьйцучаьрга доккха салам-маршалла ду-кх, кӀентий. Доккха салам-маршалла ду. Warface дуй, вай клан распустить еш ю шуна, вай расслабиться ма дело шуна, со Дала мукъалахь дӀавогӀур ву шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏадика йойла шу, хьовсана, Дела реза хила, шоьца къамел деш верг Дауд бин Джаррахь вара.